sorry. Pula wajat anak na hambai, tini rongmala bisiwo, Tipramoto ni sikla bodol hai ke ba YTA bai kaisa sansajak, rongmala school nokla kotoro seng tini buskang sini samung rok bahai ngai, Greater Tipraland seng bahai ke tubnai, bahai ko Tiprasa bosong ni borok no, bahai ke mutanai. Bubagrani dagi mumbai seng tinoro kok sablai mung panda tei joto sini o video no nai tong nai rokno nogo tong tutui phanyo bong no buseng Greater Tipraland bising tei bong no buseng khaka hamya pharo seng asubi tongnani jora chini krikhya obni bagui no tabuk bo kesak kufur kosom kekrang nei political bai political ni halogo je gedaloi tongnai rok borok no kaisa kobuk ni yaparo norok obahai kesak kekrang korma political khlayaoi obai sefano bubagrano logirenan bagai borok ni thani o je kesak kekrang korma political ni halogo je gelegi tongnai rok no sosai tumnan bagai bongno o message rewo phadi seng dofa bai dofa hoda bai hoda om hai ke seng mokhang khoram somlayawoi sini belai no kapal kaham himano om hai ke seng agi rogo light thangnai jora rogo seng bubagra no mohke logire mani nugya bubagra soyung no basoi phaikya o hani busarok no phioknani bagai tini bubagra tuti phano kapal hamyani khobor o hano bo sani matung tabo ob kahamni kokdiba kapal kahamni kokdamo tamun busiangai tongmaikya takuk tai buhuk songrok ini bubagrani muktui kusung kusung kelaijak bubagrani muktui ni nasigi pano owaisa khano salaina ning siten jotno na hambaya pharo sino video nai tongnai rokno maphani salai maphan chakra sakra rokno owaisa bubagrano logirinan bagai norokno kobukung ya pharo YTF aiglokthung bubagra aiglokthung Tipramotha aiglokthung sini naharmung bubagrani imang Greater Tipraland hai ke ba separate state dati no manai nai sini Tipra dok rok phiok jak siten khulombai kya hambai Nonga jagan bo mungke nong matan sino ongko bisini bo mungke rongmala bisi tei Sipaijala district Sorilam hungkangke romni tabu sini political omno ongko darere belakana hambai sengtinoro kaisa YTF sini rongmala bisi kaisa no buskang ni 12 tarik sini Astabalo kaisa gathering Lokuthum pandangnai o Lokuthum pandao thangnani ngoi tiarangai sengtinoro kaisa YTF kok sabjaka tai obo haikena seng sini oro rongmala simia sengni ro Chorilam blog sini 10 ta village tongo o 10 ta village no seng sarjaka seng 10 din seng visit khlailai tini sudoro rongmala o simi seng visit khlailai seng tinoro प्रचार खालायखा सिनि युथ दगर जतो फाइजाक बसकांनि 12 तारिख थानाय बागै जों तियार दंगो बसकां 12 तारिख थानायनि बागै जों रंलानि YTF बागै जों तिनिरो कक्साबलायखा गाबोननि बागै तिनिरो जे मानजाक फाइनाय जतनो ना हामबाय तै खुलुमका